Hello, mari kijing song tomung salsa sini langmano selainnya I tomung salsa sini langmano selain mano bahagia sini langmano selainnya henke koroksa Bharati Presiden Eva Santis Dr. Abdul Kalam kok kaisa selamani tonggo abongka neng nini tinang selai manya piaba nini tomung selai mano te nini tomung no nini tinang selanyai henmani kokno selai selaki bujui nalayana kok engka tomung tal di jonggo abrok engka kaham tomung te hamya tomung abuni bagenyo जों o sengsaro betang tongsa kaham tomung bai kaham serenggai sini tomung no kaham kelai ma senanai hake जों o hayungbo kusu te kolo kotor kuar ngui bazai manai asukok saunyo jotno hambai keplai tiblasa keplai barot